거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. Muy buenas noches, hermanos. Realmente Dios nos permite el estar aquí, ¿no? El llegar a una hora indicada para escuchar su palabra, para alabar su nombre. A veces el simple hecho de estar aquí, ¿no? Eso también agrada al Señor. Realmente su palabra es lo mejor que podríamos tener. El cuanto quiere hablarnos a nuestro corazón para que nosotros podamos ser felices, para que podamos vivir en paz, en armonía y ser felices realmente del corazón. Por eso es muy necesario, ¿no? El escuchar la palabra y que esa palabra pueda trabajar en nuestros corazones y en nuestras mentes, ¿no? Su palabra es tan hermosa, solo hay que ponerla en práctica. Y Dios lo hace, ¿no? Dios es quien nos muestra quiénes somos realmente. Y de esa manera podemos avanzar conforme a su evangelio, creyendo en su palabra de que Él murió por nosotros. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14 del himnario nuevo. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo vino al mundo y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Realmente Él va a venir por nosotros. Va a llevarnos, ¿no? Cargados hacia estar junto con Él, con el Padre. Ahí podremos descansar, ¿no? Pero aún así, en este mundo también podemos tener descanso. A veces yo un poco recuerdo, ¿no? Cuando era joven, cuán rebelde era, cuán conflictivo era. En una ocasión, ¿no? Estaba con mi papá y un día, ¿no? Estábamos cuidando una mercadería que tenía que llevar. Entonces bajó un joven, Y estaba mareado, ¿no? Entonces comenzó a provocar, así, a molestar. Y yo en ese momento quería levantarme y pelear, ¿no? No conocía la palabra ese tiempo. Pero mi papá me decía: "Estate tranquilo, estate tranquilo". Así, ¿no? Toda la tarde, hasta casi las 7 de la noche molestaba así. Y las personas se han reunido, ¿no? Porque era mucho escándalo. Cuando vi que a mi papá lo empujó, yo reaccioné, ¿no? Realmente yo me he desconocido. Aunque él era, ¿no?, un joven así de seguridad, con su chaleco así. Cuando yo reaccioné, realmente lo golpeé y su nariz, todo torcido, todo sangrando, así. Yo me asusté. Yo así reacciono. Yo no sé pelear, digo eso, ¿no? Pero cuando me pasó eso, yo dije: "Ah, yo realmente tan malvado soy, tanto daño puedo hacer". Vino hasta la policía, ¿no? Y yo mirando así: "Ay, yo le lastimé, yo hice tal daño a ese joven, yo voy a entrar a la cárcel", decía, "me va a denunciar", decía. Yo no estaba hecho nada, yo estaba sano. Hasta que dije, ¿no? La policía me hicieron declarar y dijeron: "¿Usted por qué le hizo así a este joven? Mire, está todo sangrando". "Yo vi que a mi papá le empujó y ahí yo reaccioné", le dije. Ah, y el otro que reaccionó: "No, yo que esto, que el otro". Y a él más bien lo metieron a la cárcel, a mí no. Pero yo veo, ¿no? Yo no tengo control. Así yo miraba mi corazón. Cuán rebelde, cuán malvado en realidad soy. Sí, voy a continuar luego, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 134, por favor. Himno 134. Cristo en todo es Señor. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz. Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor. Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo en todo es Señor. Realmente Él es nuestro Señor, ¿no? Y nosotros solamente podemos seguirle, porque Él es nuestro Señor. Al decir Señor es una palabra muy fuerte, ¿no? Es bajar y humillar el corazón. Por eso Él es Señor y Rey, y Rey de reyes y Señor de señores, dice. Continuando, ¿no? Con lo que decía, ¿no? Yo en realidad no sé pelear, pero cuando pasó eso me sorprendí cuán malvado soy. Toda mi ira había desfogado con ese joven, ¿no? Desde ahí un tiempo viví muy enaltecido, muy grande, según mi vista. Cuando fue el campamento aquí en Santa Cruz, ¿no? En Solilum, ahí participamos, yo me dormía, escuchaba un poco la palabra, volvía a dormirme, ¿no? Justo un tiempo, bueno, en el momento de volver a la ciudad, ¿no? Compraron los boletos para los asientos designados, ¿no? Yo ahí en ese tiempo, igual, mi mamá tiene que descansar, tiene que estar en un lugar cerca de la puerta porque se cansa al subir. Pueden acomodarle ahí, peleaba, ¿no? Decía, ¿no? Al seminarista. No, y los asientos ya están designados, tiene que ir hasta atrás, o sea, su asiento estaba hasta atrás. No, pero yo quiero que se siente aquí, porque ella es mayor, esto que el otro. Comencé a pelear, ¿no? No, tiene que cumplir, ¿no? Y de poco en poco, aunque yo subía la voz, el seminarista bajaba la voz. Ah, sí. Al final me dijo: "No, sí, tienes razón. Tiene toda la razón. Su mamá es que se siente ahí, ¿no?". Ah, yo, o sea, yo decía, ¿no? ¿Por qué me da la razón? Yo decía: "Ah, no", yo esperaba pelea, ¿no? "Ah, no, que esto, que lo otro", pelear, a discutir. Tan rebelde, ¿no? Pero cuando dijo eso, ¿no? "No, usted tiene la razón". Wow, yo dije: "¿Qué estoy haciendo? ¿Por qué estoy discutiendo con un siervo? ¿Por qué estoy haciendo de esta manera, no?". Cuando él bajó el corazón, yo realmente me vi, no soy nada. ¿Quién soy yo para discutir con un siervo? ¿Quién soy yo para discutir con una persona así? Realmente me hacía conocer mi corazón, ¿no? Yo cuán malvado soy. Pero realmente Dios así también va avanzando, ¿no? En nuestras vidas. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 122. Himno 122. Toda mi alegría, toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Qué hermosa palabra, ¿no? Sí. Solamente Cristo nos puede dar esa alegría. Porque a veces, ¿no?, en el mundo hemos andado tan perdidos con tantas situaciones. Continuando, ¿no?, un poco, disculpen si hablo de esta manera. También yo veía, ¿no?, cómo es la iglesia, cómo se va moviendo. En una ocasión igual, en el campamento que se hizo en la EMI, ¿no? Un día un hermano, ¿no?, ya antiguo, se alteró, ¿no? Comenzó a discutir con un coreano, ¿no? "Ah, ¿por qué usted rápido va a la fila? ¿Por qué va adelante?" Así. Y comenzó a hacer escándalo. "Ah, yo soy igual", así decía. Pero cuando muchos lo vimos, ¿no?, así haciendo el problema. ¿Qué habrá pasado? De repente, ese mismo hermano vino donde mí, ¿no? "Hermano, disculpe, yo tal vez así me comporté, así". Y escuchando eso, o sea, yo solamente era un espectador, no era a quien había agredido. Y que baje el corazón como para decir a cada uno de los que le había visto decir eso, wow, así, me sorprendió realmente. Entonces yo decía, no, yo quisiera tener, o yo quiero tener ese corazón. Yo quiero aprender a pedir perdón, a bajar mi cabeza, porque yo a veces soy muy incontrolable, decía. Por la gracia de Dios es que realmente estoy aquí. Aunque yo soy muy problemático, pero Dios aún tiene misericordia de mi vida y me da su salvación, me brinda tantas cosas, ¿no? Solamente escuchando su palabra y Él cambia mi vida, ¿no? Ha cambiado un corazón rebelde a un corazón que está tranquilo, que puede servir, ¿no? Me ha dado su vida eterna y me ha cambiado. Me está cambiando constantemente, ¿no? Bueno, hasta aquí con la alabanza, perdón. Muy buenas noches, hermanas. Buenas noches, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a tener el servicio de oración y también los hermanos que están conectados en las redes sociales, Jerusalén Radio en Bolivia y en Facebook y en los diferentes idiomas nativos. Les damos la bienvenida. ¿Cómo están, hermanos, esta noche? ¿Contentos, alegres? Sí, espero, ¿no?, que Dios nos permita también testificar más adelante. Amén, hermanos. ¿Hay testimonio o no hay testimonio, hermanos? Hay, ¿no? Amén. Antes de dar parte a los testimonios, vamos a orar, ¿sí? Dios Padre Señor, esta noche le damos gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar su palabra, Señor. Padre, de verdad necesitamos, Señor, 100% su ayuda, Señor. 100% su misericordia y su gracia, Señor. Nosotros somos personas inútiles, que no tenemos, Señor, ni siquiera un poco de bondad, Señor. De nosotros constantemente sale el mal, Señor. Nuestro pensamiento día a día, Señor, se manifiesta, Señor, desde lo más profundo, Señor. Por eso, Padre, necesitamos hallar su gracia, Señor. Padre, esta noche también, a través de la palabra, permítanos, Señor, meditar, recibir, Señor, su corazón para avanzar, Señor, en esta semana que se viene también, Señor. Padre, por favor, le pedimos por todos los hermanos que están tal vez alejados, Señor, de la iglesia, hermanos que están trabajando y por alguna razón no pueden llegar, Señor. Tenga misericordia de ellos, Señor. Tenga Usted muestre, manifieste, Señor, su bondad, Señor, para con ellos, Padre. También para con nosotros, Señor. Denos su gracia día a día, Señor. También permítanos participar, Señor, desde las 6 de la mañana, Señor, desde la hora piadosa, escuchar su palabra, orar, Señor, juntos, y ya en el día trabajar y predicar, Señor. Padre, así como escuchamos la palabra, Señor, con los testimonios de Pedro, Señor, podíamos pensar, Señor, realmente cuando Pedro se encontró con nuestro Señor Jesucristo, su vida se cambió, Señor. Pero antes de encontrarse, Señor, su vida era una vida afanada, Señor, en el trabajo, en el día a día, Señor. Pero desde que él se encontró, Señor, simplemente dejó todo su trabajo, su mundo, Señor. Dejó todo en las manos de Dios, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche, Señor. Le pedimos por su siervo también aquí en La Paz y también en las diferentes iglesias de Bolivia, Señor, que se está realizando el servicio de oración, Señor. Padre, le pedimos por el viaje de su siervo, que será prácticamente la siguiente semana a los Estados Unidos. Hermanos, Señor, están viajando. También algunos pastores y líderes cristianos que van a ir, Señor. Permítales, Señor, abrir su corazón, escuchar la palabra, Señor, a través de su siervo, Señor, el pastor Oxupar. También, Señor, al coro Gracias, Señor, que estarán realizando conciertos, Señor, en diferentes estados, Señor, allá. Y de verdad, Señor, que todos los participantes entiendan, Señor, el verdadero significado de la Navidad, Señor, el verdadero nacimiento de nuestro Señor Jesucristo, Señor. Padre, de verdad estamos agradecidos, Señor, porque sabemos que en este viaje usted se manifestará grandemente, Señor, a través de sus siervos y también su siervo, Pastor Andrés, cuando vuelva acá, Señor, estaremos escuchando un testimonio muy precioso, Señor. Padre, de verdad aquí en la Iglesia de La Paz tenemos mucha necesidad, Señor. Estamos buscando, Señor, un lugar más cómodo, más amplio para todos, para reunirnos, Señor, y poder realizar todas las áreas, Señor, que tenemos dentro de la iglesia, para compartir y anunciar su evangelio, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche, Señor. Encomendamos, Señor, todas las necesidades, situaciones que tenemos dentro de la iglesia, las situaciones de los hermanos, Señor. Y esta noche queremos dejar el servicio de oración en sus manos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, hermanos, vamos a invitar a los testimonios, ¿sí? Voy a invitar al diácono Martín Quispe, nos va a compartir su testimonio. Y también voy a pedir a los hermanos que están llegando, por favor, ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, ¿sí? Adelante, diácono. Buenas noches, hermanos, hermanas. Bueno, agradecido a Dios esta noche. Cuando hay situaciones, nomás salgo yo, ¿no? Sí, los demás días parece que estoy contento, no, parece como fuera, no tengo necesidad, así, ¿no? Pero cuando hay situaciones ya, solamente ese momento buscamos a Dios, ¿no? Y yo le agradezco a Dios esta semana, el día domingo en la tarde, ¿no? Ha pasado de mi yerna, ¿no? De mi hijo mayor, su esposa, el que estaba enferma, ¿no? De cáncer, ¿no? Ella. Según me informan, ¿no? Que habían ido a 16 de Julio, ¿no? Domingo siempre mucha gente va a ese lado, ¿no? Y al retornar mi hijo se quedó a comprar algunas cosas, ¿no? Parte eléctrica. La esposa se adelantó a la casa. Para que en la ceja le han robado la billetera y la llave de la casa, ¿no? Según me informan. Llega a la casa que no había llave, ¿no? Entonces no podía entrar por dónde. Se prestó una escalera de su vecina y ella podía entrar por encima del pared. Pues se resbaló, se cayó. Pues está rota, ¿no? Su pierna, ¿no? Entre cadera y rodilla, esa parte muy importante, ¿no? Ayer, anteayer, hoy día es miércoles, ¿no? Ayer operaron, creo que ayer han operado, o lunes de la tarde mismo, no me acuerdo exactamente, ¿no? Pero anuncian los doctores, nuevamente hay que operar. Hoy día entró segunda operación y Creo que han demorado más de 4 o 5 horas, ¿no? 5 horas. Estábamos nosotros susceptibles. Cada momento llamaba a mi hijo, ¿no? ¿Cómo ha salido? ¿Ha salido? ¿Sí? Y esta tarde me llama a las 5:30, más o menos, aproximadamente, ya ha salido, me dice, ¿no? Entonces, para mí es una preocupación, ¿no? Solamente confío en Dios nomás yo, que Dios ha permitido para que mi hijo pueda retornar a la iglesia, ¿no? Mi hijo es, primero él es primero que ha recibido la salvación, pero por malos amigos ya se alejó de la iglesia y ya había exhortado muchas veces para que retorne. Cuando estaba mal su esposa, de igual manera. Claro, me dice, ¿no? A mí, "Sí, papá, vamos a volver". Ya, yo pensando que puede volver, ¿no? Así. Con eso ya totalmente me, ahora igual, ¿no? "Sí, papá, vamos a estar en la iglesia", dice, ¿no? Y solamente por decir nomás parece que me dice, ¿no? Pero muchas veces yo lo exhorto, ¿no? Eso es por no haber ido a la iglesia, por no retornar, ¿no? Y realmente, hermanos, yo solamente confío en Dios, hermano. Hermanos, que sé que han orado por mi yerna, que hace 2 años, creo, sí, en la pandemia es lo que estaba con tratamiento de cáncer, no sé, enfermedad. Pero muchos han orado y la oración de Dios, Dios ha escuchado para que puede sanarse ella, ¿no? Y pese que se sanó ella y yo le he dicho cuántas veces que llega a la iglesia puede testificar, pero no. Según ella me dice, "No, muy no quiere que vaya, muy no quiere que vaya". Le echa la culpa a su esposo, ¿no? Y yo también le exhorto a su esposo, ¿no? A mi hijo, "¿Por qué no dejas ir? ¿Cuál es el problema?", ¿no? Y hay veces ya comienzo a exhortar, comienzo a enojarme, ¿no? Y ahora igual, ¿no? Estoy exhortando a él, ¿no? Por razón de que usted está rechazando a Dios, así. Sabías que esa enfermedad ha sido sanado por medio de Dios. Y ni así puedes valorar, ni así puedes recordar de Dios. Así le había exhortado yo, ¿no? Pero sí, sí, dice, no. Con eso ya no puedo creer nada, ¿no? La palabra sí de él, ¿no? Ya no puedo creer, ¿no? Y solamente pido a Dios que Dios puede traer acá. Yo puedo hablar mil veces, pero él creo que no, parece que no tiene un poco de sensibilidad a Dios, hermanos, ¿no? Necesito oración, hermanos, por favor, mi familia. Sí, que salga bien esta operación. No me han informado ahora esta tarde, no me han informado cómo está, pero ha salido ya. Entonces, solamente que Dios puede dirigir, hermanos. No hay otro. No, solamente confío en Dios. Entrego en Dios, Dios se encargará de ellos. Eso quiero, por eso dije, no, hermanos, cuando hay situación no más quiero estar acá parado, ¿no? Pero cuando no hay, para que esté todo conforme, todo ok, y no quiero salir, ¿no? Entonces, solamente Dios nos puede dirigir nuestras vidas, hermano. No sabemos mañana qué va a pasar. Nadie sabemos, hermano. Sí, nadie se imaginó que iba a pasar esto. Muchas veces nosotros, cuando están todas las cosas en ok, ya nos olvidamos, ya dormir y a punto, ¿no? Pero cuando hay situaciones, hermanos, recién nosotros podemos despertar, recién podemos buscar a Dios. Ese corazón es realmente, no sé, de me decir así, digo, ¿no? Yo solo debo ser así, digo, ¿no? Por lo demás parece que todas las madrugadas buscan a Dios. Pero yo vagabundo soy, ¿no? No puedo buscar. Muchas veces, hermano, comienzo a dormir, comienzo a dormitar ese momento, ¿no? Estoy escuchando, ya estoy dormitando, ¿no? Solamente que Dios tenga misericordia de mí, hermanos, ¿no? Yo mismo no puedo. Solamente que Dios puede dirigir mi vida, hermanos. Yo mismo soy un inútil, nada más un rebelde, nada más un polvo, pero rebelde, ¿no? Solamente que Dios tenga misericordia de mí, hermanos, ¿no? Gracias, hermanos. Sí, gracias. ¿Alguien más en esta noche desea testificar? Antes de invitar al coro de los seminaristas que nos van a cantar dos alabanzas. Hay un poco de tiempo. Y de verdad, ¿no? Dios, a través de la situación, nos muestra su amor. Amén, hermanos. Nosotros fácil olvidamos, ¿no? Cuando no hay situación, nuestra vida parece que está bien. Por eso Dios necesariamente, ¿no?, nos hace recordar constantemente, ¿sí? De verdad es una gracia, hermanos. Dios sí o sí tiene una solución, un camino. ¿Quién desea compartir su testimonio? Entonces, si no hay, vamos a invitar al coro de los seminaristas. Aquí dice seminaristas, por eso digo, el coro Nueva Alegría. Entonces, himnos número 27 y el himno número 460. El himno 27 es "Soy feliz porque son de Cristo", de Cristo, ¿no? Y el himno número 460, "Porque Él vive". Entonces, todos los hermanos también que desean pueden comunicarse, ¿no?, con oficina o con la encargada, que es la hermana Silvia Duarte, para ser parte del coro, hermanos. Aquí todos cantamos, ¿cierto? ¿Hay talento o no hay talento, hermanos? Mucho, ¿no? Sí, de verdad, ¿no? Dios trabaja, en la Biblia dice, con los más útiles, ¿no? Los más sabios, ¿cierto? ¿Con quién trabaja? Amén, hermanos. De verdad, porque si somos inútiles, 100% vamos a ver la ayuda de Dios en nuestras vidas. Sí, por eso, hermanos, no tomen en poco esta parte, ¿sí? Sino escriban a la hermana, ¿sí? "Hermana, ayúdeme, enséñeme, quiero ser parte", así. Amén, hermanos. Vamos a invitar y vamos a dar fuertes aplausos, por favor, al coro Nueva Alegría. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel. Gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfando en vida, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Salud. Amén. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Supasti aljarakïnwa, kunati precioki uka warmipasti, jupaxa apanisinxa kayupar ucharakïna, apostolinakan kayupar ucharakïna. Pedrosti, kunats chuymamar juk'arisiñamatak maru chuymamar uchtama. Kuna uma apanta ukat. Jumarusti, jani Jumankänti, kunats usta, kunats chuymamar usta. Janipï jumax jaqir k'arintkti, jan ukax jumapachpaw Tatituru k'arinta. Ukat jupanakasti ukhamawa. Jupanaka imantarakïna. Ukatsti pasxän ukaxa, 3 horasasti Ananías warmipax mantarakïna, kuna pasktay uka. Pedrosti juparux siskt'arakïnwa, sita, ukhamapuniti uraqix sasa. Warmisti sänwa, jisa, ukhamaw alaxpachas. Pedrosti saskakïnwa, kunats jumanakax ukham yatichasipxta Tatitu ajayuparu k'arintañataki, akax mantasipnipki chacham jiwat amaypa. Ukapacharakiw Pedro nayraqataparu jiwitati waynakaski mantasinxa, warmiruxa jiwatatwa jikxatapxi. Ukatsti apusnipxi chachap iglesiar jaqinakasti, ukhamarak taqi khitinakati jaqi ukanak wal axsarapxäna. Jichhüruxa wachtat culto de oraciónpi qalltaraktan jiwasanakaxa. Lunesat jiwasax akankaraktan, juntuk jiwasax oraskaraktan pï Tatituru. Ukhamaraki wal kutiraki jiwasanakax thaqhaskaraktanxa uraqi ukar sarxañataki. Aka mä yurutpi pastorax, khititix uka nayraqat pastorakan ukax wal kutipi thaqharaktanxa. Akan qawqha kutis akankxtanxa, yatipxtati? Chamara. Mä 80 pachati. 13 marjamaxaya. Waljamarapi akankaraktanxa. Walja lugaranakat jiwasax cambiaraktanxa. Ukaru puriniraktanxa. Tatituw jiwasar bendicirakstu. Walja hermanonakarakipï Tatitun munasiñap katuqapxarakixa. Uka Tatitun qhanañchaskasaxa, jichhaxa jiwasaxa taqikun taqtan, La Paz markan taqtanxa, janicha. Yaqhip hermanonaka, jupanaka, kunatsa jan altunkaspa sasa, alturu nanakax sartayañ munapta sasa. Altusti walja iglesiapi, mä 10 iglesiapi munapta altu tuqin sasaw saraki. Mä sedpi munapxta sasaw sa. Aka La Paz markax centralaraki Bolivia markana. Ukhamawa mä sede necesitan. Nanakax ukatpi yanapasipkaraktan taqpach Bolivia markaru. Kamsas mä taypachjamaki ukharu. Mä centrojampi necesitan. Ukampi lurañ munapxarakta. Uka centro tuqinsa wali phuqharakipï, wali tráfico utjaraki ukhanaxa. Akan walja ukasananaxa walikiskaraki, ukham uñarasipkarakit aksar uksar, aka autopista ukhanax walikirakispa jak'askarakchixay sas. Alto saraqana, zona zonarat jutapxarakispa uksar. Wali akaku centro kaspas panipach tuqitak ukhamarakipï. Ukpï thaqhasipkaraktxa. Wali ch'ama thaqhaña. Kawkhar plan taqtana. Janiw utjkiti, kunatix jisk'akirakipï. Uka Achachicala ukhanpï utjarakixa, katupxarakta. Pä marat ukha, pä mar uksapï, pä mara pas ratukirakiwa. Kunsti nanaka reunión mayipta uka, janipi nanakan parlima. Juma nanakan parlak, parlaptax sasa. Uka pastor Limichul purinkän ukax nanakax parlar sarapxaraktpi. Ukax ch'amachisas. Qawqhas uka cuestux jilachixay. Mä 30% uk adelantañaw sasaysixa. Ukatpi contrat lurañäni, mantañäni jakiri ukhama. Dueñosti, ukhampi jupax wakiyarakixa. 30% ukhaw, jumanakax mantapxam. Kimsa bloquenirakipi uka lugarax. Jiwasanakax culto lurañataki uka tuqina. Uka iglesian akan waljanipi jakapxarakta. Seminaristanakachi, voluntarionakachi, ukhama jakapxarakta akanxa. Mä 30 jakir jaqin utjarakipi kayanxa. Mä askakpi jiwasar churarakistani, ukham sarakipi. Ukham nanaka jupan parlakipasipkarakiyätxa. Ukat uka 70%-ki uka mä maran pagat saraki. Ukhampi nanaka aruskipasipkarakiyät. Amtapxtati uk hermanonaka. Nan uñjawixan mayjaxaya. Kunasti pastor Limichul purinki ukaxa. Jupanakar uñjasaxa. Qawqhanisakanxa. 300 hermanonakarakipi. Sapa hermanonarakipi. May ukhansi, uka hermanonaka taqikunpi lurapxarakispa. Uma iyawsaña tuqipi Tatit tuq sartapxarakisma, 30% paganiñän sasa. Ukat mantasasti. Uka maran, kunjams phuqsna uka mä maran sasa. Ukhampi amuyasipkarakiyätxa. Ukham saraskasasti. Ukat jichhaxa yatiskasa. Kamsis dueñoxa. Bancopi jupar embargarakitayna uka uraqa, ukatpi sayt'araktana. Ukat jichha embargatachixay. Dueñox bancorakipi. Uka juez ukarakipi uka apaskix. Ukatpi pachtat, uka asesor, uka dueñomp ukhamapi parlapx. Uk pagasax, uk max aptxarakispaw sipi ukhamax. Pagxasasti. Uka tuyt pagasti. Pax aptarakispaw sipi. Aptxasasti. Dueñompixa. Jiwasax parlaraksnaxa. Nanakax walk chursnaxa nicha. Kunjams max respaldaspa sasa. Nanaka pagasina. Jakapxa anticritjam kunjamcha. Kunjam parlktan ukhama. Mä 30% pagasa. Nanaka ukar jakapxirist sasa. Ukan jakaskasasti. Ukapi phaltki uk pagxapxarakimax sasa. Kunjams jiwasax dueñomp uk lursna uk. Ukat may jupax sarakimpi mä oficinotk sasa. Kunawsatixa, kunasti embargataki, uka rematit miski. Tartaniw sipi. Awkistasaxa. Achtatka. Nayxa wal chatimpox ratukipi. Jani ratuki, ratuki mistux sarakipi. Mä kimsa pusi phaxsin misturakispa sarakiwa. Remate mistuspa sarakipi. Kunati rematit mistunkanixa. Juk'a rebajanipï preciopax. Uka contador palxa. Ukampi nanakax sayasipkaraktxa. Pi coordinasipkaraktxa. Uk uñjasasti. Ukat alir sarsa. Uka culto taqinirurakipi awistana. Ukaw trasladasxañän sas kunxay parltanxa. Janipi puyrkaraktanti. Jan jiwasa sum yatktanti, Tatitupi jiwasar irpaskarakstu. Mejoraspawa, suma, sum churañ munstux. Ukar katuqaskas, ukat ist'aska. Hermanonakampi aruskipt'atat, uk uñjasasti. Uka nanaka, kunatix culto de oración lurañän aka lunesat qallttan. Urtan Tatitur maytan. Ukatpi, uka terreno alañataki. Kunatix, kuna necesitanakas utji iglesianan, uka hermanonakan ukhamanak, taqikunpi jiwasa Tatitur mayiraktan. Jichhürutsti, jichhüru ayunompirakitanxa, ayunom Tatit nayraqatan, Tatit nayraqana. Tatitu ist'arakinipi, uk iyawstan, ukhamaxaya, janit jiwkta, walikisipktati, walikisipktati, nayrasti, nayra, manaka ayunapxiritati, manaka yatxaptancha ayunxa. Jichhürusti jornalarakipi ayunasktan. Ayunaskasasti. Jichhärmasti. Ist'asa Tatitun arupa, jiwasax Tatitur mayiñaraki, juntukipi mayiñaraki, mayiñani. Tukuyxasasti, tukuyxasaxa. Ukampi, uka pulpit chik, ukat sapa maynipi oración lurarakispa. Orarakispa. Culto de oración ukpi lurañ munapxarakta. Kunatix Hechos qillqataki uka. Uka Ananías Safira ukarakpi mistu akana. Mä matrimoniopi. Mayni kamsaskis. Utjarakïnwa mä chachax Ananías sutini Safira warmipampi, jupanakasti uraqipwa aljapxarakïna. Kamsis mä aka chacha warmi utjänsixa, jupanaka uraq aljänsiwa. Janipi facilakarakis, uka aljasaxa, kunatix uka Tatitur churañatak ofrendaña. Janiwa jisk'akiti jach'a. Uka chacha warmisti, kunjam chuymanispas jupanaka. Taqinis sapa mayn pachpatakikipi jakaraki, jupanakax kunsa uka matrimoniox decidinxa, aljaña, jupanaka, jupax sarakini, aljañäni, kunatsa, Tatitakiw uk churañän sas. Jani, nayraqat inas panpach, jupanakax panpach mä chuymakikchiti. Aljañän, kut, aljañän, kut kuns manq'añän sas. Kunjama inas jupanaka ch'awxtapirakchin chacha warmjam. Ukampi, kunjamas chacha warm casaratanakax, kunjamas manaka parlakipapta ukhamaxaya. Ukata jumasti sas, juk'akïsar. Tatitu yanapas, jall ukham inas jumanaka parlakipapxaraksta. Uka, aka matrimonio parlaki ukhamaraki. Aljañäns, uraq aljañän sas. Janipi yatkti qawqharus aljki ukxa. Ukaxa, ukpi Tatitur ofrendañän sas. Tatitutakichixay sas. Jupanaka panpachanipi iyawsapxaraki ukham lurañatakix. Tatitur yuspagarasasti, jiwasa ukham sirusnax sas, aljasa. Aljapxixaya. Jupanaka ofrendapxarakïnpi. Uka Pedro tuqiru apanirakïna. Pusiri ullararakiñäni. Jalja, 4 t'aqa, 32. Diosar iyawsirinakasti waljaniwa, jupanakasti mä chuymakipxänwa, mä amtañanikirakïnwa, kunapachatix utjkäna ukanakatxa. Janirakiw khitis siskänti, nayankituwa sasaxa, jan ukasti taqi kunanakas taqinakankänwa. Ukat apostolunakasti jach'a ch'amapampiw Tatit Jesusaru jaktapxäna. Ñanchapxäna, Diosasti jach'a bendicionampanakwa katuqapxäna, ukhamasti jupanakax taypinxa janiw kuna pist'ayasinarakas utjkänti, taqi uraqinakansa, utanakansa, ukanak aljasaxa iglesiarurakiw uka aljat qullan apanipxäna, ukatsti apostolunakarux churapxänwa, jupanakasti sapa maynirurakiwa lakintapxäna, jan utjkarakanti. Jiwasan wali kunatix janipi walikarakiti, kuntix jiwasa apanukuñataki wali ch'amaxaya, yaqhipanaka ratukipi intintirakix. Uk apanukusmaxay, Tatitun ch'amapampi. Kunatix mayata, uka pensamientomas utjchukxa. Yaqhipanaka walirakipi tartarakix. Kunati jupa yatki ukpi, ukakpi sarnaqañ munarakix. Kunasati Jesusax jiwxi, uka juchanakas q'al apawayx, uk jiwasax ist'araktan, pero janipi chuymar mantkarakitix. Uka janiw jupanaka katuqañ puripkarakiti. Jumanaka ukham qalltan ukhamaraki jumanakax janicha. Na ukhamaraki walja kuti uk ist'askaraktxa. Uk ist'askas wali qhanänxaya. Chiqakirakipi. Kunats chuymaxan uk aceptañ munkix, uka evangelioxa. Ukampi na tardaskarakiyätuwi. Na walja kuti ist'askasaxa. Uka hermanonak iglesia tuqitpi, uka evangelista ukhamaraki. Ahorasti aka ist'askasa. Aka utasti kuna arquitectosa khiti amparapampixa lurkaspaxa, uka naturalezasti wali, aka juk'ats jilarakispa aka utats. Ukhamarakipi dueño, khitis dueño, khitis uk luri. Ukhama mayasasti Tatitupi, Tatitu ukar trabajirakixa. Tatitux utjaxaya. Kunati aka qillqataki ukaxa, uka chiqarakipi. Nayansti, na walja kutirakipi. Uka Levíticot na, kunjams ofrenda apani, kunjams nayra tiempo uka apani, ukhama, kun chuyma, janip chuymaxan katuqañ munkarakiyäti. Na, kunatix janipi katuqañ munka. Na kunjams sirista jani juchaniktsas. Kunjamsa jakkayat uka. Khitinakatixa lurki uka utkhama. Ukhamaxay wali ch'amarakipi khitix dueñoni, khitis uk luri, juman lup'iyupax sumapiniwa sasa. Uk ist'asaxa. Tatitux utjiwa. Kunas aka Tatitun aruman qillqatakixa, Tatitunkarakipi. Kunjams Tatitux uti, kunjams jiwawaynayataki. Taqi kuna juchaxanak q'al q'ipxaruwayxaraki. Uk ist'asasti, kunti yatkayati nayraqat uka chuyma, ukatpi chuymaxar katuqaraki. Jan pachasisa nax katuqarakiyäta. Na ukatpi testificaskarakiyäta. Tatitu jiwawaynayataki. Jani juchanïxtix. Walja jutirakiw miskt'apxi. Mä ukhamar juti iglesiar. Intintpachat janich intintpach ukxa. Jupanaka ukhamarakipi. Jupanaka iskt'apxarakiritupi. Mä janipin juchanïktax sas. Kunastix juk'amp juchanïta, ukat jan juchanïkta, juchachastaxay sas. Waljutixay, nax jutiristxa. Kunastix, si, janiw na juchanïkt sas, janiw jucha entiendirakta. Uka hermanox jupax dudasirakïnpï nayatxa. Jupax wal jiskt'arakirïtux. Kunastix Tatitun qhispiyasiñap katuqta ukaxa. Tatitun qullan ajayuparakipï chuymasanakarakix. Payïr qillqat thaqtapxama. Payïr qillqata. Ukxarusti Pedrox jupanakarux sänwa, sapa mayni jumanakaxa kutikipstapxam ukhamarak bautisasipxam Jesucriston sutiparu juchanakamata perdonantapxañamataki, ukata Diosax qullan ajayup churapxätama. Waljpï katuqañ munapxaraki Tatitun qullan ajayupxa. Jiwasanpï jakaraki, ukat jupa irparakistux. Jiwasarux sabiduriypï churarakistux. Kunatï Tatitun ch'amapäki uka. Jupapï Tatitun chuymap churarakistux. Wali ch'amaxaya. Ch'amaxay, jiwasan ch'amapa, ch'amasampjay sarnaqañax. Kunäsati Génesis uk liytan uka, uka Adanapï juchatan uka huertonxa. Kunasti jupax uk creykän Tatitux, taqi kunpï jupar churarakïnxa. Jupax sarakïn. Janipï jupax munkarakïn. Ch'amapamp jupax uwit'siyañ munkarakïnti. Jan ukasti. Uka Adán jupax sarchispaxay sas. Tatitux kunjämsa jupax sintispachän. Kunjämsa luri Tatitur. Kunarus obligi matrimonionxa. Jumanamp casarasimsiti. Janitix jumanamp casaraskatkuwax, nujamaw sas. Na 1000 dólar chura. Ukhamisna jiwasa. Ukham jakaspa uka matrimoniosti. Jumati churitätax desayunxa. Janit juma churkitätax desayunku, juma nujamaw sas. Mä sapa desayunux 100 dolaraw sas. Janiw walïkaspat ukhamax janicha. Uka huertonitin ukhamarakipï. Tatitux taqi kun churaraki. Adanas katuqaskarakïnpï taqi kun. Jupax voluntariami. Jupax munarakïn yuspagarana. Tatitur arkaña. Ukhampï munarakïna. Aka Espíritu Santo kunasa, kuna urasatixa, kunatixa utji, kunas uka Espíritu Santo utjixa, kunasa, kunjams parltan, mä matrimonijam ukhama, ch'amat obligatorioja, jupaxa, janixay walïkaspatixa, wali llakisiñarakispawa. Sapa ratu pagañapa. Jani churitut jani churkät sas. Uka nujaw sas. Wali llakisiñaspa ukhamax mä matrimonio. Ukhamarakipï Espíritu Santo. Jiwasan jaki chuymasan kuns lurixa. Kuns churistuxa. Chuympï churarakistuxa. Uka mayni salvación katuqtankuwa. Jani maynis mä sapüru jutix janicha, sapüru. Na akham lurañ munt sarakipï, kuna limpiezakïspasa, kuna uchañakïspasay. Uka, kunatix jiwasat Tatitu churkista, wali kusarakipï. Ukatpï akar jutañ munarakixa. Taqi kun churañ munaraki. Uka espíritu qullan ajayurukiw sar churarakistu. Kutistu kamsis Pedroxa, jumanakaxa arrepentisipxam sixay, sapa mayni bautisipxam Tatitun sutiparu. Jumanakaru qullan ajay churapxätam si, ukhampi Pedro explicaskarakixa, kamsisa, pä arrepentisirakiwa. Ukatsti sapa mayni bautisaspan sixaya, Tatit qullan ajayupampi. Jupanakasti q'umachatäpxätaw sixaya. Ukham kunartix katuqxi uka q'umachataxi. Uka taqinixay muni uka Espíritu Santoxa. Uka yaqhipa jacharakipi arnaqasirak ukhamaxaya. Wali inas achijuñ ukhama. Espíritu Santo sas ukham. Coreano ukhamarakipi. Walja iglesianakarakiw juti, uka montenakar makatapxi, kuns lurapxi. Uka quqpi uk apsuñ munapxari. Kunjams uk apsuspax, uka quq jik'suspax, wal taqpach ch'amampixay apsuspaxa, arnaqasisa, ukham. Ukapi, ukaru purinit sixay, kunaw purinit, Espíritu Santo purinit sixay. Walja ukhamanakapi utjarakixa. Ukat willax kamsisa, kamsis Pedro. Kunjams qullan ajay katuqsni jiwasanakax sarakipi. Ukham sixay kanxa. Akacha walja jaqinakarakipi mayjpi katuqañ munapxara. Uka kamsis Tatitunaru. Kunjams chuymasar jutixa, Tatitun qullan ajayupaxa. Katuqañchasar, kunastixa juchanakasat p'amp'achatätan ukhapi. Kuntix jumanaka ist'apktaxa uka tuqiraki. Iyawsapta uka tuqi. Ukat q'umachawayistu. Kunati juchanakasaki uka. Jumanaka jani juchanïpktati. Jumanaka katuqaptati. Uka qullan ajayu, jumanakanu mantarakipi, Tatitu uk regalarakstu. Ukhama. Qullan ajayun katuqaraksas. Kunjams nax yatiristxa. Kunjams jiwasa yatsna. Jiwasa uka. Nax salvación katuqstxay. Uka juchats p'amp'achatätsas. Kunastix jiwasaxa chuymamanakana jakiti qullan ajayuxa. Jumanaka qhispiyatäptati. Ukhapi jiwasaru regalarakstu. Espíritu Santo tuqirakiwa. Kunjams jiwasa parlta Tatitu walpi munarakixa. Jiwasanaka voluntariamente katuqañataki. Tatitur arkañataki. Kunjams Tatitu churikistuxa, munasiñ uka. Ukapi wali jach'a regalorakixa. Kunas pist. Nax siñ munaskakpi, janiw kuns lurkti. Na ak sum lurt sas. Na ak lurax sas. Juntukirakipi sarnañasax. Ukapi jiwasat misturakixa. Pedro kamsänsa. Jumanaka arrepentisipxam sixaya. Jumanaka arrepentisipxam. Uka arrepentisiñaxa diferente uka confesañaki ukatxa. Walja jaqinakaraki juchaxa. Jupanakax juchapanakpi confesasipxaraki. Kunarsti arrepentiskta uka mayjarakipi. Primer domingo uka David kunjams jupax, Davidox arrepentisïn ukpi ist'askarakiya Tatanicha. Kunjams jupax arrepentisïn Davidoxa. Jani kuns lurki ukakxa, jan ukwasti. Uka Uriasan warmipampi. Jan ukax kunas kunsa, uka taykan purakapat ukhatpach. Taqi kunasa, janipi, jan walipi sasa. Uka qhispiyasiñ katuqañatakisti. Ukat sumax bautisasipxam si sapa mayni Tatitun qullan ajayupampi. Kusañs munixa. Kunarusatix jumanaka repetisipxtaxa, bautisasxapxam. Kusañs mun bautisasiñaxa. Jichha tiempo Israel uka pastoranak sarapxi uka Israel markaruxa, uka río Jordaniskixa, uka jawira tuqinpi jichhakamaw bautisasipkaraki uka israelita. Ukarupi apantapxarakixa uka jawiraru. Kunjamsa bautisasipxi. Ukham, ukat umas, ukham jipintayi umarux. Jumanaka jiwatanak uñjaptatix, akham jipt'atatix janixaya, qhipäxat jipt'ataxaya, kipkarakipi, ukhamarakpi bautisasipxixa. Ukax sañ munarakipi uka imantaña. Kunasti arrepentisxi ukkhaxa, kunas sepultaña, kunas sañ muni, uka imantaña. Romanos qillqat thaqtapxama. Romanos qillqata. Mateo, uka bautiza ukpi parlaskara, walja jaqinakarakipi amuyax may. Yaqhipanak jiskt'asipxaraki kunjamarakipas, uka salvacionapachat sapxarakipi, janipi ukakarakitix. Kun sañs mun uka bautiz. Aka Romanos qillqatan suxtiri jalja t'aqa 1. Kamsarakiñänisti juchax lurakaña, ukats Diosax munasiñapx juk'amp jilt'añapataki. Kamsisa. Kunatakisa leyisti jucharatanwa, juchax juk'amp uñacht'ayañataki, ukampis kunapachatix juchax juk'ampi utjkän ukhamarak Diosan khuyapayasiñapax utjaraki. Uka waljañapataki. Kunartix jiwasa uka Tatitun mandamiento phanir yatktan ukax kunjamäkiti ukhana yatkayätantanicha. Akan hermanakax mä vestidjam uchasipxi uka pä colorjamarakiwa. Tatitun arupansa uka jucha janiw Tatitux mistkapkaspati. Pay simbraspa ukax jucharakiw siwa. Janir yatkasa. Ukham jakayastaniw, janiw jiwasa yatkayätantix. Kunasti yatxtan, kunas jilarxi, uka juchapi, juchararaxstxay sasa. Chachanakasti, jumanaka afitsiptati, afitsiptati. Uka jucharakipi. Ukapi leyinkixa. Walja articulonakarakiw utjarakixa. Kamsiska versículo 21. Leyisti jucha churataw siwa. Juchan juk'amp uñstayañapataki, ukampis kunapachatix juchax juk'ampi uñtjkani, juk'ampirakiw Diosan khuyapasiñapax utjarakini. Kunatix aka jucha jiwasar, kunas chuymasar purinstu aka juchanakatxa wal llakistananicha. Kamsis, Tatitun, ta walja, Tatitun mansiñapax waljarakipisi. Kunatixa, Tatitun wilap tuqirakipi q'umachataxaraktana. Uk jitit juk walja, walja juchanchasir, juk'achan juchanchasir. Kunastix mantki mä warmiwa, juti. Kunastix jutkixa, uka warmi kuns lurix. Jupax jachasiwapa uka uñakutapampi pichararakixa. Khititixa aka Tatitun khuyapasiñap katuqtana. Janiw akanchixa kunatakis walïkiti. Wali importantexa, kunti Tatit churkit ukakipi walixa. Kunatix jiwasan yuspagarañasa jiwasan, kunasti wali jach'aki ukapi wali yuspagaraña utjaraki. Kumanak entiendipxas. Utjarakiwa. Kunati graciakiwa. Kunatixa. Jilararakipi Tatitun munasiñapax. Ukatsti, kunamsiskis suxtir qillqatan. Jalja taqi maya ukan kamsarakiñänisti, juchxa luraskakiñäniti, uka Diosan munasiñapax juk'amp jiltañapataki. Kawkhantix wali juchawt ukan juk'amp, ukat jiwasax juch luraskakiñäniti sas. Tatitun wali walja katuqañataki munasiñapa. Jan ukasti. Kuns kamsapxasmas ukarux. Kunas jumanaka kamsapxasmas. Yaqhipanakax waljarakiskipxa. Jumanakax salvación katuqapta ukat janit juchasipktastas sas. Kamiskt'apxi janicha. Kamsista aka Tatitun arupana. Kuns kamsañänis. Jiwasax juchachaskakiñäni, juk'amp sum walja katuqañataki munasiñap Tatituna. Janiw jiwasax inas juk'ita walja kunamsan juchañcha, jiwasax janchistanxay. Jan juchachasis aka mundon jakaspatist sasa. Jiwasa salvacionanïta. Uka mundon wali diversionarakipi uka mundon utjarakix. Kamsas Tatitun mayjaxaya. Kamsaskistus jiwasa payri qillqatan. Taqpachan ullarañäni. 1, 2, 3. Janiw kuna kipansa jiwasanakax juchatakix jiwataxtanwa, kunjamaraki wasitat juchampi jakaskakiñänisti. Janipi wasitat juchañchasksnatix. Janiw kunjamatsa, kunatsa. Khitinakatixa uka juchar jiwkixa, kunjams jiwasa jakañäni ukaru. Kamsis Tatitun arupax. Kunasatix salvación katuqk ukkhaxa, jupax jiwataxchixay. Kunjamatsa uka mä jiwataqix disfrutas aka mundotxa. Puyrispati. Walja hermana nanaka pasa, pakanka. Kuns jumanaka amuyapxasma. Walja hermananakax jiwawayxixa. Ukat jumanaka akankaskaki, jumanakankaskaki kunjamaspas. Jupa anataskaki pilutsa. Anataskakiwa kunapachas. Ukhamaspati, janiw ukhamäkaspati. Jiwataxa, jiwataw. Kunawsatixa uñjki, aka salvación katuqk ukkha jiwataw sasa. Khitinakatix juchar jiwtanxa, kunjams jakañäni, juchan jakaskakiñäni, kunjams jiwasa juchachasiskaksnaxtun. Aka mundon kunjams jakaspsas. Janit yatipkta taqi khitinaka bautizo tuqi Cristompi mayacht'astan, ukatsti jupampi chika bautizo tuqi jiwataxstanxa. Uka bautizo tuqiwa jiwasaxa jiwatarakini. Kunas bautizo? Kunsanch munix? Tatitump chikawa jiwasaxa jiwutanxa. Uka umar mantasa. Uka uraqirjama. Uka atawr uchatjamall ukhama. Kunasti Jesucristo resucitxixa, resucitukaxa, jupampirakipi resucitan. Pusiristi. Chiqpachansa Cristompi chika bautizo tuqi jiwasanakax imantataxtanxa, ukatsti jiwataraktanwa uka jaktasin mä machaq jakañataki, kunjamatix Cristox jaktaykäna Diosa Awkixa jach'a ch'amapampi layku ukhamaraki. Jiwasanakasti jiwäwipana Cristompix mayachatastanwa, ukhamarakiwa mayacht'astanwa. Yattanwa nayra jakañax jupampi chika jaktatätanwa, ukhamaraki jiwasan kuna jan walitix utjki ukaxa t'unjatarakiwa, ukhama jan sirvipxam, jan juchachasipxam, jan jumanakax juchan jakapxamti, kunarsti aka mundon jakapkta ukha. Ukatpï tat wawaparux uka cruzar ch'akkatarakïna. Kansista aka Tatitun arupxa, Tatitump chikapï jiwasa ch'akkatatarakïtan, jiwatarakïtan. Jiwata, cuando uka imantarakchixay. Kunastix Tatitun arup katuq. Kunans jiwasa imantanxa. Uka bautizo tuqirakipï. Ukham jiwatastxay sas. Kunastix resucitxixa, Tatituxa, ukampirakipi kamsisa. Khitis uka viejo hombrex, uka kunapachas viejo hombrex. Jumanakäpxtapi. Uka janchi, uka janchi. Uka 50 kilogramoch uka janchi. Uka pï Tatitump junto crucificatarakiwa. Ukat imantatarakipi. Bautizo tuqi, jiwasa imantaraktana. Kunasti jiwasa Tatitun qhispinchimp katuqtanxa, jiwasanakax jiwatarakïtanpi. Jakasktanxay. Kunas mä jiwat jaqir ukham, uka bautizo tuqirakipi jiwasax. Ukhampi jiwasax luraks. Kunasti bautizo katuqapki. Kunas sañapapaxa. Na jiwatatwa sa. Uka, aka viejo hombre jiwataw sasa. Khitimpi resucitaxa, Jesucristompi. Machaqaw. Jani antisaxiti. Ya machaq wawaxarakipi. Uka tuqiraki, ukatpi bautizo luraskaraktan. Yaqhipinaka jiskt'arakiwa. Iglesianakampi. Ya, bautizasxarakstxay contra lurasta sapxi. Naycha entiendiskarakstxa sasa. Kunatix Tatitun munasiñapäki uka khuyapt'ayasiña wachtat katuqaskarakismawa. Ukhamaraki, walja cristiano nayra tiemponakax, jupanak walja arknaqatäpxarakïnpi, carcelarus uchantatarak ukham. Jupanakar aparapxarakïn. Carcelar kun jiwayapxän ukhamaraki. Mä urasti. Janiw utjkänti. Iskasipkarakïnpi, ukham jakapxän. Jupanakasti, ukham, Tatitun qhanañchaskis, kuns jupanaka katuqapx, kunati bautizoki uka. Ukhapi jupanaka entiendiskhuya katuqasipkaraki. Kunarakasti, kunasa. Kunasa, kunas importante, uka Hechos. Pedro jupax saraki. Jumanakax arrepentisipxam, jumax arrepentisipxam. Jumanakaxa janiw walipktat sas. Kunatinat mistki jan waliki mistu. Janiw nayar confianza uchaskirist sas. Jumanakax arrepentisipxam. Bautizasipxam. Sapa mayni. Tatitun sutiparu. Ukapi, ukham sañmanix. Tatitu nayataki jiwaway. Jupa tuq, jupamp chik ch'akatatarakïtwa. Jupampiraki jakta. Mä jiwatax kuns lurañ, thuquñ muniti. Manq'añ muniti. Kuna, como irtux kuns muniti. Jani uka papel, uka jaynakchi lutixächixay sasa. Ukham katuspati. Taqkunpi apana, jiwatax apanukurakix. Kunastix katuqki, Tatitun qhispiyasiñapa. Kunati Tatitun arup sumititki ukaxa. Walkut katuqapchi. Waysat puyriti, waysat puyrispati katuqaña. Kunasa, wali suma entiendiñasawa. Ya, ukat sutipanak, kun mayjaraki sutiniwa. Uka may Ana, may istix, Ana Bautista, wali antiguorakipi uka sutix, Ana Bautistata. Pay kuti bautizasi. May katuqi, mä jistat katuqaskaraki. Nayra jan entiendisa, bautizasi. Pay kut ukhapi entiendiskaraki. Uk entiendismati, ukhamarak jiskt'asipxarakipi yaqhipinakax. Nax bautizkatux, jisk'at nax katuqta sas. Kunasa, kunasa Tatitun arupi entiendiñasa jiwasa, uka wali importantex. Kunarsta Jesucristo jiwawayki, jiwasax uka kipkarakiwtana. Uka viejo hombreski, uka janiw jupax puyrxiti, janiw sarnaqañ puyrxaspati, janiw kunti sañch puyrkaspati. Kunsa jupax juchanchaskaspa, jupax jiwatawa. Ukhankaskaraki. Ukatpi bautizasipxaraki. Ukhamaxaya, walikiti. Hechos libror kutt'añäni, qillqatar. Hechos libro qillqatana 30 taqtapxam. 30, 26 ukhata. Kamsisa, Tatitun arupa. Kamsisa, Felipesti sartasinxa, iyawsasaw sarana, uka taqi sarkans Etiopir ukhama jaqisiskt'asina, jupasti eunuco mä jilïrit utt'ayatarakïna, Etiopía markankiri Candace isthatan creyente, aka jaqisti Diosar yupaychiri Jerusalenrux sarayt'ana, jupasti markaparu kunata karupax qunt'ata sarkansti Isaías profeta libropa liyiskäna. Uka Egiptotpi purinirakïna. Walja qurinakan purirakïna, uka Jerusalén markaru. Kunas uka walja qullqinakan purina, Tatitur pawchararakïnpi, pä mä funcionariojamarakïnpi, walja cosas materialesnikïnpi jupax sumakïkana. Jupax juchanirakïnpi, mä urist'ana. Jesusaw, jupaw solucionaspa sas jupax ist'ana ukat jutarakïna. Uk ist'asasti, walja qurqnakpi q'ipxaruwarakwa Jerusalén tuqir purirakïna. Kamsansa ukan utjarakïnpi ukan sacerdotenaka utjäna. Jupanakax Tatitunarupi qhananchapxarakïna. Kunjams kutt'aski jupaxa. Uka juchani puri, juchanikirakipi kutjaskaraki. Tatitunaru ullaraskasasti. Ukat Espíritu Santox kunsa, ukat desiertor saram sa, kunat sara uksarusti. Uka Tatitunarup qhananchanim sas. Kawkar sumax sarañamax. Tatitunarup qhananchiri. Desiertor sarañama uka esteroch, ciudad La Pazaruch. Walja jaqinakaxay utjchix. Desierton kunas utjani, kunas utjit. Kamsa Espíritu Santo. Mä Felipex saram, uka desiertor. Janipi entiendiñ puyrkanti, saluraka, hermanonakasti. Jan entiendchi, Tatitupi irparakix, chuymap churas. Jani utjit desierto, kamsa Espíritu Santo, akar saram sipi. Ukar jumax katuta khitir, uka indio ukanakar, uka Egipto, uka Jerusalén purinkän uka. Jupa walja ofrendanakpi apantayna. Jupanaka juchan pacha kutjas saram sarakipi. Jumar qhananchap Tatitunarup ukaru. Ukhamsti, Felipisti, iskt'arakin. Kunjama lista, entiendtati. Na kunjams entiendirista. Jupa, uka auto makatayarakïna. Cansancio ukan, parupi. Uka Jerusalén ukhakama jupax, uka juchap apaqsiñatakix purirakïna. Pana jani puyrkanti entiendiña. Juchanikïskarakisa, autonsti, Felipimpikisisasti, Felipe jupar Tatitun arup qhanañcharakïna. Katuqpachat jani katuqpacha salvación, katuqapi ukhawa. Ukham, jupax Tatitun, jupax katuqasas kuns. Kamsisa, manak ullarapxam. Kawkhanti jumax utjkäna, ukanwa chiqa paskasinsti uka jilïri taqi janakax utjayät taqisänwa aka amuyam janay bautisatarakistxay sasa. Kuns jupax mayiraki nar bautisitay sasa. Ukhamaxaya. Kunarstixa jupax salvatax ukaxa bautisasim. Ukapi qillqatarakixa. Tatitu jiwawaraki. Jiwasa jupan jiwarataraki. Crucificatarakitan. Bautizasiña. Kunas bautismoxa. Na jiwatatxa, jiwaxarakta. Ukhamakit jumax kirasta. Kuns lurta. Jupax sepultixaya. Sepulturarucha. Ukatpï bautizataxixa. Ukhamrakpï mayiskarakixa. Akax jumax. Nar bauticita, nax katuqañ muntwa. Ukat Felipex juparux sarakïnwa, taqi chuymamp iyawstaxa, ukaxa bautizatätawa, juma, uka jilïr jaqisti ukax asusim siwa, nayax iyawstwa Jesucristo Diosa yuqapätapa. Jumax katuqtati Tatitun salvacionamp janicha. Jiskt'iwa, jiskt'ipi. Jupax taqi chuymat iyawskwa, ukatpi na sepultatäxta. Mä sepultatäxtxay. Ukatsti resucitarakiwa Jesucristompi. Machaq wawäxarakipi. Janipi jakxarakit uka viejo hombrex. Machaq wawäxarakipi. Tatitun chuymapampi jakxaraki. Ukhamaxay hermanonaka. Entonces engañarakiwpi. Juma jakasktawa. Juma manq'añ munta. Sum isisiñ munta. Wali sumaxaya. Bautizasktaxaya. Wachachanaka kuns munix. Uka suma wapuñapa. Satanasapï engañastu. Juma jakasktawa. Kuns taqi. Kuna necesitan, ukanak. Jakaskaraktsa. Tatitun arupanxa na imantatätwa. Tumban uka sepulturanktami, Satanás kuna. Juma jakasktawa. Jumar gustamxaya. Kunatix sartam. Kunakas gustam, jumar kusnaka gustam, aka gustam. Akana, akham, akham. Uka arkaskasasti, ukarupi gastaraktan. Mä instrumento, Satanás instrumentopjamatan. Pi. Ahora sari. Uka chuy, aka janchi, sum adorno. Wali sum lunquntata, manq'asit suma, suma isini, wali suma utani, ukata, ukham viajaskasaki. Kuns lurix, uka janchirukipi, janchirukipi. Kunatixa. Aka janchix kunjamsti jawixa. Uka velorionak saraskasaxa. Aruntapxapinpi. Tatitun jak'apan jikisxañasa. Janchipa kunjamasa. Aqhapa arrukanjama. Aqhapa algodón uchataraki. Ni kun sarskiti. Kunupax aka jakawipan kuns jupa adornasiwayi, wali sum samarañataki, ist'asiwañataki, manq'asiñataki, ukham jakawayanicha, pay engañatapi. Ukatakit na jaktxa, akat mä cajón ukatakiki jakt, ukatakiwa. Kansi sakana, khitis. Tatitun qullanajipaw. Kunatix jakix, kuns churistuxa. Jakaña. Jiwasaxa. Taqi kun sum lurañasa. Ukatpi Pedrox kamsansa. Pax ukham katuqarakïna. Pedroxa, jakawipaxa. Uka janchitakip jakana. Ukatpax katuqana. Kamsis, par qullanajimantik uka, ukat Tatitun qullanajipampi yaqha jakxarakïna, mä instrumentopjama. Walja jaqinak salvarakïna. Kuna problemas utjki, manq'añ kunan walt'awisinas utji. Ukapi para naqaskarakini, pajakarakini. Tatitun iyawsañapampi. jichhärmax kuns ullartan Hechos, uka phisqir qillqatxaya ullartanxa. Kamsis churi, churi. Na ofrendañ munta. Na munarakpi Tatitutaki. Jupanaka ofrendapxaraki. Kuns Tatitu jak'ana. Wal Tatitu jupana kunti jupax nisitki uk jupara ni kunas paltkarakit. Jupax juk'amp, juk'amp, juk'amp. Tatitu juk'ampi. Ukpi uñjapxarakiya. Ukmina, ukham murakpi jakañ munta. Uka hermanjamp iyawsañampi. Kunawskamar jakas nayatakisti. Na, ukhamarapiki waljani munapxarakiya. Ukat Tatituwa bendiciraki. Uk, bueno, jista Ananías Safirasti, kun uñjanxa. Ukhamar sakapxi jupanakaxa. Ananías Safirasti, jupanaka katuqapxarakipin salvación. Kunasti katuqapkänxa, ukat hermano uñjasasti. Jupanakax sarapxarakipi. Tatitupi chuyma churarakixa. Jumax sirvirakismawa. Juma munaraktaxa, Tatitutaki jakañ muntaxa. Katuqasasti. Ananiasti. Kuns kamsisa. Warmixa. Aka janchikras manq'aytanxa. Yuqchiñanixay. Kunti katuqtanxa. Uka evangeliotak usañän sas. Tatitutaxa kun jiwasar kun jiwasax sacrificiñarakiyan jupax sarakïnpi. Jupanak aljasasti apanipxarakïnpi. Kuns apanipxixa? Kunti aljapki uka. Qawqsa apanipxän jupanakaxa. Tatitaki jakta. Jupanakax Tatitaki jaki. Churiw. Jani. Tatitun amparaparux interesipta jupaw sum apnaqapxit sas. Ukhamaraki jupanakax aljapxarakïna. Jupax churañ munapxäna. Uka Satanás trabajarakïna. Uka Ananías, Safira, taqpach kuns manq'ata, taq churata, wawanaka kunjams mantenita, juma kunjams sarnaqata, jaqirut mayita, uka Ananías Safira kamsisa. Janiw na uk amuykayäti. Na taq churakuta janiw uk amuykatäti sasa. Satanás kamsisa. Jichhax amuyam sasa. Jumax piensam. Amuyas, amuyasasti. Sabiendax chiqapi. Kunjams taqpach churasti sasa. Mä chikatak chura. Imt'a sasa. Kunats imix mä k'itxa. Kunats imixa. Kunjamti Satanás parlki ukham. Kunjam suma mantenit wawanaka. Kuns manq'ayat wawanarux sasa. Imam sasa. Safiramp Ananíasam imapxarakïna. Kunats imana. Uka Ananías Safirapawan kunats imapxän, mä k'it imapxänxa. Jani, Tatituy anamkitanti ukat na imt'añasa, naya lurasasa. Na futuro wawaxanaka, kunatï necesitkta uka. Jani Tatitux puyrkaspati. Naya lura, imi. Ukistasasti, mä chikat imt'apxäna. Satanasar ist'asa. Kunti jilt'kän ukakpi jupanaka ofrenda. Pedrox sarakïnwa. Ananías, kunats supayax chuymamar manti, qullan ajayur k'arint'añatakixa, ukhamarak uraqin aljat qullqit mä chikat imantañatakisti. Pedro ist'asasti. Chuymapan kunas, khitis uk churänxa, Tatitupi churänxa. Ananiasa, mä jaljam. Nax mä kuyri chuyma Tatitutwa sas. Nax jumar uñjarakiwa, nayar iyawsita. Nayaw yanapam sas. Jumanapï imaskarakïmax sas. Uka chuym churänxa. Tatitun ch'ama wali sumanpi. Amén sapxarakïn. Jupanakaw ukham sas aljapxäna. Jupanakaw ofrendañ munapxarakïna. Ukatsti Ananías sapirasti, uka Satanasan arupi ist'arakïna. Ukat Pedrox yatirakïna uka, Ananías, juma Satanasan phuqha chuymaman sas. Jupay ukhama japani Ananíasax amuyaskänti. Pedrosti chuymap uñtasasti. Jupax apanukuskasa, Tatitur apanukusa, Satanasan arup ist'arakïna. Ukham sap jupar sän, jumax phuqhantatätaw Satanasamp sas. Ukatpï jiwawayxarakïna. Tatitu churänxa. Taqi chuyma. Jupax sirviñapataki, kunati Ananías sapirax taqi kun cubriraki. Tatitun chuymampi q'alti. Nax sirvirakï sas. Kunti pasqix. Jumanaka utjiti Génesis libro 16 qillqata. Génesis qillqatana 16. Taqi israelitanakan Jupax Abrahamar sarakïn Saraix. Jupax estéril lurayarakitu. Jumax sirwaxar saram sas. Jumatak wawanïniw sas. Ukham Abrahamx kuntix wanpayskan uk lurarakïna. Saraisti taykäxarakïnpi, chachapa ukhamaraki. Janipi wawanïñ purirxapxarakïnti. Kunjamatix kamsis Saraix. Ukatwa Abrahamarux sarakïna, jumax Tatitux janiw wawa apayankituti, ukampisa achikt'asma esclavompi sas. Janiw na churkitaspati. Kamsañ muni. Janiw puyrkiti. Jupa kunamsa wakt'ay. Uka Ismael uka Agarski, ukham jupapi wakira. Agar ukasti uka esclavopampipi, ukat wawachasiraki, uka Ismaelski uka. Uka fruto de Agarski uka. Jiwasan chuymasan kunjamäkiti ukhama. Kipkarakipi. Nä akham lurasas. Imarakisas. Kipkakir Sarai ukax. Janipi Tatitur iyawskanti. Tatitun aristiri luritsas. Tatitux janiw puyrkitsas. Jisksnas ukhamarakipi. Uka wali peligrosorakiwa. Tatitu janit puyrki. Puyripi. Satanás jiwasarinkanistu. Janiw puyrkitsas. Uka nä wakt'aya imt'araki. Pastor akham sapxitus. Jiwasa hermanoskasasti, salvoskasa. Janiw jiwasa parlanchis. Janiw jiwaka, kunsan arsuñamaki, kunsan arsuñamaki. Tatitu janiw nar yanapkituti. Tatitu janiw yanapki. Janiw puyrkti. Ukat jan puyrkti. Uka wali peligroso sixaya. Sarai uk kipka. Kuns taqix. Nayaw lurasixaya, nayaw lurasi. janiw puyrkiti Tatitux sasa. Ukampi jupax wakiyarakïna. Ukat Israel maylkurakiw nacirakïna. Uka fruto, jiwas kunjama sarnaqtan ukarakiwa. Uka Ismael descendientepanakax Isaac payaxay. Jichhakama nuwasi. Israel jichhakama nuwasi. Pä descendiente uka nuwasiskiskaki jichhaka tiempokama, jichhakama. Mä fruto. Uka pä descendiente jiwi. Jiwasan manerasampi. Tatitun yanapkiti. Naya lurasas. Charmasti, sa, uka Ananías Safirokpi kamsis. Tatitu, jumax puyriraktaw sas. Na yanapasas, na jupar irpasas, kunatix yanapaw sas. Tatitu Diosas, na ukham avanzasas, kipkaki. Tatitun chumapapirakina. Tiempo pasqasasti, Ananías Safirasti, Tatitun apanukusasti. Jupaxasa, kunaspasi, kuns luraxa, janiw kunasiti. Na imt'añaxawa. Janiw yanapañ puyrkitut. Na lurawa. Ukatpi jiwasar, uka Ananías Safirasti, uk uñj ist'asasti, ukat fracasapxarakïna. Charmasti, hermanonak, jiwasanaka avanzañasaw iyawsañampi. Tatitu yanapstani. Amén, hermanos. Jan jumanaka llakisipxamti. Wawasanakatsa. Tatitu taqi kunaymarakina. Jupax yuqapxaykitanchi, jiwasanak layku. Para crucificat ukhakama. Uka kunatsan Tatitu cubrin taqi kunsa. Tatituwa solucionarakina. Ukham avanzañäni jiwasax. Janiw tukuykasa. Jichhasti, uka siervor ist'asaraki jiwasax oración mayarakiñäni. Kunti jiwasa uraq alkañäni, ukatak uka video uñtañäni. Urasa tukuyxarakiñäni. Yuspagartanwa Tatituru. Tatitunakaw evangelio jiwasa entienderaktanwa. Jiwasa janiw amukt'ksnati. Ukatpi jiwasax predicaraktana Tatitun evangeliop. Jiwasax janiw amukt'ksnati. Ukatpi predicaraktana. Taqpach misioneronak khithasax. Uka nawal yuspagara. Uka matrimonio wal yuspagararakta, uka Bolivia markar khitki ukata. Wal yuspagara Tatitur. Aka matrimonio misionero uka bolivianonakar predicañapataki. Tatitu, umay churapxita gracia. Aka uraq alañatak. Walja. Uka uraq alañataki. Walja jaqinak qhispiyatañapataki. Jumarak ukham bendicita. Tatitu uka hermanonakamp junto sarnaqaraki. Munasiñapasti yanapt'apan uka Bolivia markana. Tatitu glorificatarakini. Jiwasax juchampi jakarakiyätanxa. Tatitu jiwasar intitiraksna. Jupanakar taqi tuqir predicañataki. Walja misioneroki Boliviat misturakpan, ukat paysa uka qhananchir sarapxarakpan Tatitun arupa. Tatitur glorificañataki, kunjamati jupax trabajaski ukanaka, irnaqki uka. Tatitun munasiñapasti. Bolivian hermanonakampïpan uka uraq alañataki. Uka uraq alañataki. Tatitun sutiparu, amén. Kimsan, kimsan urapxañäni. Tatitu, yuspagarapxsmawa, jichha hermana, ist'apxaraktwa aruma, uka Ananías Safiraxa, Ananías Safirasti, kunarstix Tatitun arup ist'asaxa, kunjams jupax uñt'asa, kunjams jakasipkän ukham, jupanakaxa, kunjamtix sirviskas Tatituru yuspagarasa. Kunatix jiwasan qhispiyatax salvacionas utjkiki. Jupanakax ofrendapxaraki. Ukham jakaskipkaraki. Ukat faltarakiñapapi. Hermanonakan jupan jakawipinakas taqikunapi cubiertorakixa. Jupanaka wali sum jakapxarakïna. Uka Ananías Safirakipkarakïnpi. Jupanaka wal munapxarakïn. Na jakañ munarakta. Janiw atak pachpa jakañ munkt sasa. Na jakañ munt Tatitutak sasa. Ukham Tatitur yuspagarañaraktpi kunjamtix. Ukanak aljasa jupax uraqipinak. Ukham Satanás jupana engañapxarakïna. Jumax taq churatax, kuns lurata, jumax uka paltkan ukax, kunjam solucionan, kunjam suma mantenisita. Ist'askas mantanwa pensamiento, Satanasan pensamientopa. Janiti puyrkiti, trabajo vidaxan sasa. Jani yanapañ puyrkitut sasa. Ukatpi nayax imaraki sasa. Nataki wakt'ayasi sasa, ukham engañaraki. Uka chuymapana. Ukhapi, uka matrimonio jiwapxarakïna, ukham fracasapxarakïna jakawipana. Satanasasti kuna jan walinakpi fracasayañ munaskistux. Jichhärmasti, ist'asa arumasti, jumani nanakar aguantawtipkititi, mä yanapapxitasma, ukatpi aka salud churapxista, aka jach'a salud churapxista. Kunsti nanaka qhispiyataptxa, uka qullanajarakipï nanaka regalapxistax, chuymaxanakan jakaraki. Ukat Espíritu Santo nanak chuymaxan jaki, jupaw chuymap pasayaskaraki, churaskaraki. Kunatix chikikankañama, munasiñama. Nanakar irpapxarakitay, Tatitun munasiñapa. Munapxaraktwa, sirviñpi munapxsma, Tatitu. Aka tiemponsti, aka ciudad de La Paz tuqinxa, ofrendasipkaraki. Mä uraqalañataki. Jichhürusti, janiw ukankañ puyripkti. Ukatpi ayunapxarakta, Tatitu. Iyawsapxaraksma. Juma irpasipkaraks mä suma lugararu. Jupa churapxarakitata. Jumasti yuspagarapxsma. Ist'apxitaya. Juma churapxarakitata. Ni La Paz sakikiti, ukasti taqpach dineronak alapxaraki, edificionaksa. Uka kuntix necesitapki uka. Yaqhipax situación ukham manunakanipchi, usutapchi. Yaqhipanakax perjudicarakichinas. Kunatix walinaka. Jumarupi mayipxaraksma. Jumay uka solucionas Tatitu irpapxita. Ukhamaraki. Ukham yaqha markanakar. Ukhamaraki ist'apxta. Tatitu sirvamän chuymapax Boliviaparaki chuymapankaski. Jiwasan katuqañasataki. Taqpach Bolivian marka. Jiwas tuqirakiwa sartañ muni. Walja misioneronaka, ancianonakach, diáconos, seminaristanaka, kunatix jupanakax charmasti, ukat iyawsapxsma, jupa phuqharakïta, yuspagarapxsma, Tatitun Jesucristo sutipara.